Хьовсийша, вайх АллахӀа бина къинхетам. Вайна моьтту АллахӀа цхьа боккха балица зийча а бен, вайна ян хуьлуш яц. Муьлхха а хӀокху динехь вайна беана болу балина вай собаре хилахь, АллахӀа цунна Дала ял луш ю вайна. Дала Къуръан чу аьлла-кх: «Ша шу зенца Ӏанне Ӏийр вац шуна, кхерамца а, мацаллица а, даьхни эшдарца а, догӀмашкахь зерца а, стоьмаш эшабайтарца зерца а. Иштта шаьш зийча, собаре хилча кхаъ баккха ахь царна ялсамане хиларца». ХӀай везан Дела, тхо церах де ахь. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цецволу бусулба стеган балхах. Цунна дика тӀедеачи, вон тӀедеачи, шингехь ял яккхало цуьнга. Цхьа дика боху вайна тӀебеача, АллахӀана цу тӀехь вай Далла хастам бахь, АллахӀа цу тӀехь ял луш ю вайна. Вайна цхьа гӀайгӀа, сингаттам тӀебеача, цунна вай собаре хилахь, АллахӀа цунна а ял луш ю вайна. ХӀай сан ваша, хӀай АллахӀ Дала зийнарг, хӀай хьайга бала боьссина сан йиша, собаре хилалахь, кхаъ бу хьоьга. АллахӀ Дела вара, АллахӀ зуьйш ма вац шена дукха везаш верг бен, ша къастийнарг бен. АллахӀ Дала шена дукха безаш болу пайхамарш ма зийна. Ойла еш, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа муха зийна хилла техьа? Пайхамаран дахаре вай хьаьвсича, мел тамашийна хилла-кх цуьнан дахар. И дуьнен чу ваьлча дуьйна велла дӀаваллалц АллахӀа зийна-кх иза. Цуьнан дахарехь цхьа а де и ца зуьйш даханай те аьлла. И мила ву? АллахӀана ша дукха везаш хилларг ву шуна, АллахӀа ша къастийнарг ву шуна иза, АллахӀа ша цӀанвина хилларг ву шуна иза. ХӀокху халкъашна чохь АллахӀана уггар дукха везаш хилларг ву-кх иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлларш шуна, дуьнен чу волчу хенахь дуьйна да а воцуш, бобер долуш дуьнен чу ваьлла-кх иза. Цул тӀаьхьа и дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала и зийна-кх шен ненах и дӀакъасторца. 5 шарахь вехира иза шен нана бӀаьрга ца гуш, Хьалимат бен гуш йоцуш. 5 шо даьллачул тӀаьхьа бен шен нана ца гайра цуьнан. И цул тӀаьхьа шен ненах цхьаьнакхетта и самукъадаьлла волуш, цуьнца и воккхавеш волуш, шен ненаца Мадинате зерате вахана цӀа вогӀуш волуш, АллахӀ Дала зийра иза некъахь. И Мадинате цӀа вогӀуш волуш, некъахь АллахӀ Дала зийра иза шен нана бӀаьргаш хьалха дӀакхалхийтарца. Цуьнан га гуш бӀаьргаш хьалха шен нана ялийтарций а зийра иза АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа вехира-кх иза да а воцуш, нана а йоцуш. Цул тӀаьхьа Макка цӀа вирзира иза, да а воцуш, нана а йоцуш. Шуна хаьий, Ӏарбойн хьал муха дара цу заман чохь? Царна юкъахь сийлахь верг а, тоьлуш верг а, ешарца а, язъярца а говза верг вара-кх. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, еша а, язъя а хууш хилла ма вац. Цунна еша а, язъя а Ӏамо тарделла ма дац, ша бобер хиларна, ша къе хиларна. Цунна уллехь хилла Абу-Бакар а еша-язъя хууш ма вара. Цунна уллехь хилла Ӏумар а еша-язъя хууш ма вара. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къе хиларна, ша бобер хиларна, еша-язъя Ӏамо тарделла дацара-кх. Цул тӀаьхьа и Макка цӀа вирзинчу хенахь, цуьнан дедас тӀелецира иза къинхетаме тӀемаш даржийна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе а хилийна, шен берашна гена дехира цо. Иштта шен дедеца вехира иза, самукъане цуьнца воккхавеш волуш, 2 шарахь. Цул тӀаьхьа и цунна дукха везаш волу деда дӀакхалхийтарций зийра иза АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и зийра-кх цуьнан уггар цуьнца къоршаме хилла волу цуьнан девешица. Уггар цуьнца къоршаме волу цуьнан девешица зийра иза. Абу ТӀалибца. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта АллахӀ Дала зийна-кх. Цул тӀаьхьа зийра АллахӀ Дала иза жа дажадайтарца. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша а жа дажош лелаш вара, лаьмнашка юкъа оьхура, кхераме долчу. Ша цхьалха волуш а, кхераме долчу лаьмнаш юкъа жа дажадайтарций зийра и АллахӀ Дала. Иштта зийна шуна АллахӀа вайн дукха везаш хилларг а. Шен 12 шо кхаьччу хенахь, шен деваша йохк-эцаре волуьйтур вац аьлла дог дехира цо. Делахь а, цуьнан деваша 14 шо кхаччалц ца волавелийтира иза. И цуьнан 14 шо кхаьччул тӀаьхьа АллахӀа кхечу агӀор зийра иза. Хадижатан гергахь вехира и цул тӀаьхьа, цунна чухӀоьттина гӀуллакхчо волуш санна, цуьнан гӀуллакх деш. Ша цул тӀаьхьа цо ялийна йолу Хадижат ю-кх иза. Цул тӀаьхьа зийра иза АллахӀ Дала, цунна хьалха цуьнан бераш далийтарца, цу Хадижат ялийначул тӀаьхьа. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриге бераш цуьнан бӀаьрга хьалха делла ду-кх, цхьа ФатӀимат йоцург. Иза пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа 6 бутт баьрса дӀаяьлла-кх. Хадижат елира, цуьнан гӀайгӀане хилира иза, Абу ТӀалиб елира, цуьнан гӀайгӀане хилира иза, оцу шеран цӀе яьккхира гӀайгӀане шо аьлла. И дин кхайкхочу хенахь, еттарца, хьийзавайтарца зийра иза. Цуьнан йоӀарий битийтарца зийра иза. 23 шарахь дин кхайкхочу хенахь дерриг а иза яра хьийзорца зийра иза. Цуьнан даьхнехь зийра иза. Цуьнан дукха безаш болчаьрца зийра иза. Цуьнан хӀусамненах ахь аьллера зина дина ю аьлла. Цуьнан дукха безаш болчу асхьабашца зийра иза цхьана гӀазотехь 70 уьш вейтарца. Ухьуд гӀазотехь цуьнан уггар дукха безаш болу 70 асхьаб вейтарца зийра иза. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша собаре хилла, ша реза волуш, АллахӀа шена тӀедаийтинчунна чекхвелира. И гӀазоте вахча, цу гӀазотехь бала хилийтарца, сингаттам хилийтарца, чов хилийтарца зийра иза АллахӀ Дала. Иштта вайн дукха везаш волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа зийна шуна. ВаллахӀи, АллахӀ Дала шен дукха везаш верг бен зуьйш ма вац. Шен дукха ца везарг зуьйш хиллехьара, вай пайхамар зийна хир ма вацара цо. ХӀай АллахӀа зийна кхаъ бу хьоьга, собаре хилалахь, ахь ойла ехьа, АллахӀа дешна. Хьан даг чохь жима гӀайгӀа хила мега, и бала хӀунда бу те аьлла. ХӀара къамел вай деш дац шуна, валар метта вижина балехь волчуьнга. ХӀара къамел муьлхха а шегахь бала, сингаттам болчуьнга деш ду шуна вай. Цуьнан хӀусамненехь хила иза, цуьнан доьзалехь хила иза. Хьоьга мел кхаьчна болу бала хьуна дика ду хьуна, цунна собаре хилахь. АллахӀ даше ладогӀахьа хьайн дагца. Дала боху, ша собаре хила болчарна, шайга бала кхаьчча собаре хила болчарна, ша царна ял лур ю-кх, хьесап далур доцуш. АллахӀу акбар! АллахӀа боху, шега бала кхаьчча собаре хилчарна ша ял лур ю, хьесап далур доцуш. Масала, хӀокху дуьненан даьхни да волчу цхьамма вайга аьлча, хьуна даьхни ло, ахча ло аьлча, мел дукха делча а мел лур дара цо? Триллионал сов вер вара иза. Амма АллахӀа хӀун боху? Ша шега бала кхаьчча собаре хилчунна хьесап далур доцуш ял лур ю ша. Хьесап далур доцуш. Адам-пайхамарера эхаре кхаччалц, хӀокху дуьнен чу мел хила долу, мел хин долу адам, жин, гӀуш кхаьчча, хьесап далур доцуш ша ял лур ю-кх, шега бала кхаьчча собаре хилча.